umama umpostile. Amen. Ngegama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Ndibulise kotata abefundisi. Ndibulise kotata, ndibulise komama. Ndibulise kubantu abatsha umhlangano wonke we-Good Friday. Wepasika ngegama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Hallelujah. Sisentabeni. uYesu esemnqamlezweni. Icela ke sithathe namabhayibheli ethu sityhileni kwincwadi kaLuka 23 verse number 34. Incwadi kaLuka evangeli 23 verse number 34. Amazwi afundeka ngolhlobo. Wathi ke uYesu bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Bathi ke besabelana ngengubo zabo benza amaqashiso. Cela ke sicimele. Bawo lilizwi lakho Thixo wethu oyingcwele, sikhona siphambi kwakho. Lo mhla Nkosi besikujongile usiza Thixo wethu oyingcwele, sazivula inhliziyo zethu oba ugalele. Ngoku Nkosi ufikile ngumzuzu wakho lo, sibuya umva sonke. Sicela wena uthabathe leadership. Moya oyingcwele, iyabonga kwenzekile. Amen. Ingakungi sibaba sona
Jesus. Apho sikhoyo emnqamlezweni. Silapho Bosco. Malibonke igama lenkosi. Amen. Hallelujah. Amazwi athethwa inkosi Yesu ongekomnandi. Amen. Usathana wahamba uthatha ingelo indemoni zakhe zonke zobumnyama weza naye. Bayipusha imvana up to the last point, up to the last number. Bekhangela bizawuthi malibonke igama lenkosi. Uzawuthini? Lo mzuzu wasemnqamlezweni ibingumzuzu kaThixo. Usathana waceba ngumzuzu wakhe. Malibonke igama lenkosi. uYesu uthunyiwe uba azokwenza umsebenzi kaThixo. Xa wafika wakhuba ukumkani bakhe phezu komhlaba. Wafika wenza bakhe. Wabafundisa ukuthandaza. Wabaxelela futhi uba nina niyityuwa yehlabathi, nikukukhanya kwelizwe, ningumzi ophezu kwentaba ongena kufihlakala. Wagalela into yakhe kubo ayiphetheyo, wayigalela yonke. Wabagruma, wababethelela, wabenza. Ngoba uyakwazi ukubuna wamandla oba umenze umuntu, uba umoya ingcwele uphezu kwakho umenze umuntu, and umenze umuntu ungabi namona adlule nalapha kuwe abengaphezulu. Balibonke igama lenkosi. Amen. NoYesu wayalawa lonto wathi jonga, njengoba ndigalela into yam kuni, ningenza izinto nezingaphezulu kwezi ndizenzileyo. uEliya wafumana uElisha wambetha ngengubo. uThixo wenza into engaphezulu kwekaEliya, ngoba uEliya okanye uElisha wathanjiswa nguThixo wamthambisa namathambo akhe. Wathatha isidumbu sabekwa phezu kwengqwaba likaElisha semangenya, ngoba uThixo xa uthambisile ukuthambisa namathambo. Malibonke igama lenkosi. Lithi izwi lenkosi ndizonikezela kodata. Xa uYesu ethandaza eGetsemane esenza lento abafundise yona ebeshilo uTata uNyathi zona, kodwa ndifuna ukuqala kule ndawo oba xa egqiba uthandaza, ngoba wayibona umnqamlezi usiza, wathi ukuze asurvive makaqale ukuthandazeni. Abanye abantu bayabethakala because abaqale ukuthandazeni. Inkosi uYesu uyaqala ukuthandazeni. Malibonke igama lenkosi. Kuthe xa evuka
wafika amajoni ezobamba uYesu. Mama endaweni yothandaza malibonke igama lenkosi. Balekile ba ifike into efikayo ifike isendaweni yothandaza malibonke igama lenkosi. Xa bembambayo uYesu uyabuza uYesu xa befikayo nifuna bani? Nifuna bani? Bathi sifuna uYesu. Wathi uYesu I am. Utabathidizela ayokuwa phansi. Malibonke igama lenkosi. Ngoba uYesu unamanye amandla. Ngoba xa uthandaza uyakhutshwa endaweni ubekwe kwenye indawo. Wanyuswa ngumthandazo xa befikayo bafika enyukile phezulu. Wathi ndinguye abathidizela ayokuwa phansi. Malibonke igama lenkosi. Wabesele sithi uYesu kubo jonga bayekeni aba. Bayekeni aba bandilandela izani kum. Ngoba uYesu simkhonzayo akoyiki. Sikhonza uYesu ngoyiki izani kum. Ngoba kubhaliwe kwizibhalo kwathiwa abundinike bana bawo uthi akukho namnye olahlekileyo kum. Kubalulekile kungabikho umuntu olahlekayo kuwe. Angabikho umuntu olahlekayo. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Lithi ke izwi lenkosi ivangeli ephethwe nguYesu xa embambile umuntu akalahleki. Uthi athi xa ethetha uyazishiya nezi-99 ahambe awukhangela elahlekileyo enye ayithathe iqoye emagxeni azoyihlanganisa nale. Malibonke igama lenkosi. Makakhangele olahlekileyo angayekwa. Ngabuza semnqamlezweni usifundisa likhona pha. Xa uYesu afikayo uthi umpasile wada ngokuqala wabekwa egadini yaseEdeni wanikwa i-title deed. Le title deed wayinikwayo kodwa wayigqithisela konke indawo. uYesu xa efikayo uzobuyisela i-title deed endaweni. Malibonke igama lenkosi. Wahamba wathi amengena title deed eyinikiwe phofu. Wafika uYesu uSathana wayazi uba naye uYesu uzoqunta i-title deed. Malibonke igama lenkosi. Into emphazamisayo neyambethayo ngoba le title deed ayithatha izawususwa emhlabeni iyathatha isuwe ngasenhla. Bawa baxole abayazi into abayenza. Malibonke igama lenkosi. Yesu semnqamlezweni uthini? Njengoba bempushela ekoneni, njengoba bempresa nje, uthi umbhali wakhandaniswa wazithoba akawuvula umlomo wakhe. Malibonke uthini Yesu? Sitha wama phezu kwakho uthini wena? Mhlawumbe nawe ulapha izinto ziphushela ekoneni uyabuza uzawuphuma kanjani. Khangela uYesu waphuma kanjani. Kodwa uyaphuma namhlanje. Uyaphuma namhlanje. Umnqamlezo une-solution. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Nansi-ke indawo andizunyathela kuzo zonke indawo bakhona odada. Kodwa beluka isithaba sameva ekubeni ba engene kuzo zonke inkundla. Beluka isithaba sameva. Uyayazi uYesu kodwa sangabulawa ngamaJuda. AmaJuda ambulala ngenhliziyo. uYesu wanikelwa ezandleni zaboni. Azamphatha kakuhle izandla zaboni. Phulaphula ke. Kodwa aba bantu bathe oversee le process okwenziwa kwalento yokubethelelwa kwaYesu. Ngabantu
sameva xa beseluka isithaba sameva ngokuba isithaba sameva esi kwathathwa ameva ngexesha uAdam ekhushwa egadini yaphezulu ngexesha leGenesis Lakawa ekhushwa pha kwathi uThixo kuye lo mhlaba uyakumilisela imithane nameva kwase kwathathwa lameva ngoba lameva ayesimbolize isiqalekiso isiqalekiso ke asifiki nje xa sifika siqale enhloko uYesu ngenye imini ubona umkhiwane lo mkhiwane awunanto angafumani into uYesu uqalekisa kodwa woma uqala phezulu yochaza nganjini baluka isithaba sameva bathatha zonke iziqalekiso zomhlaba wonke bathatha imithane nameva bathatha ameva omqaqoba uyawazi ameva omqaqoba tabe uhlaba kuYesu abenhloko bawuhlaba kuyengle abayaziwa uzayasenda emthanjeni ukuthi uYesu siyayazi baqa umuntu opheka kakhulu uphelelwa ngamandla bafuna uYesu aphelelwe ngamandla ngoba into eyayifuneka bakuYesu ayiligazi bawuhlaba lameva bama kuyengle ethile ngoba uSathane xa emfuna umuntu uba nengle amakuyo malibonke igama lenkosi nawe ufuna ube kuyengle ethile ukuze angafuma malibonke igama lenkosi bawahlohla lameva benhloko apha kuYesu iBhayibheli uthi uYesu wathula wanjengemvu phambi kwabaqhebi bakhe akawuvula umlomo wakhe xa sisenza lento uzawuthini Yesu malibonke igama lenkosi haleluya xa bafika emnqamlezweni isithaba sameva senhloko wathatha amazwi uYesu babecima bayamgqiba kanti izulu lisebenza kanye xa kunjalo uthi utata umpasile uthi ivangeli lamu esivunguvungwini kulapho ebonakala khona lapho ebonakala khona wathatha amazwi wathi bawo baqolele ngoba bayazi into abayenzayo malibonke igama lenkosi babecima ngazuvula umlomo emnqamlezweni babekhulula impahla zakhe ingubo zakhe wayehambaze kodwa wathathwa nengaphansi impahla uYesu wahambaze ukwenzela uba wena ungahambise namhlanje haleluya ubaba ikhulula ingubo kaYesu inxibe wena nxibe ingubo ungaphumi kulamhlangano ungayinxibanga ingubo bawo baqole awunkosi yovana kaThixo haleluya kanti nje besenza lento bayenza kuThixo and nje uThixo akaphelelwa mandla bona baqima bayamgqiba emnqamlezweni kanti yena akaphelelwa mandla malibonke igama lenkosi kuthi kanye xa uqima bamphelelwa amandla kuske kuphuma amandla apha kuye aziphilise yena malibonke igama lenkosi uYesu wathi bawo baqolele ngoba bayazi into abayenzayo